Very interesting. Ah. Ah, I dey now. I dey live for this side. Me? No, I no dey stay for here. I dey stay for Ikoyi. Wetin you come dey do for this side? I just see you for here. I say make I just follow you now. So as I come, I come see you now. You even dey speak pidgin sef. Bye, abeg you. Leave that one. You get garri? Garri? Eh, I wan soak. No be say I no get money o. The 5 million wey my papa send for me, e never drop o, never drop. I no know why network. If not, shawarma, hot dog, burger, mineral, all the old juice. Shebi na garri? Eh, na garri. Na garri na you want. Yeah. Sunfly too dey bite me. I do it, do it. Take. No sugar inside. You say what? You were not informed too. No sugar, no garri, no, garri dey inside o. No sugar, no groundnut, no milk. Ah. I even give you garri. You still dey ask me for sugar. If I give my garri, give me. Oya, wait na, wait na. Person no dey follow you dey play. It is in a play play. I fail. Hey, Mr. Ikoyi, you no get money, you come get pride join am. Hi! This life, be humble. You no get money, kukuma get pride. Kai. I no blame you. You say what? When my 5 million drop, eh, you go see wetin I dey made of. If no be bad network, shebi the 5 million for don enter. I no blame you. Na network I blame. Stop, drink your garri, abeg. If you want more, make I go bring for you. Talk too much. Photo. Kai, be humble for once.